L'opération de surveillance Arctic Sentry et l'exercice militaire Cold Response de l'OTAN se déroulent actuellement dans le Grand Nord. En mettant ainsi l'accent sur l'Arctique, l'Alliance tente d'apaiser les tensions après que le président américain Donald Trump a menacé de s'emparer du Groenland. Ce territoire autonome du Danemark est couvert par la défense mutuelle de l'Alliance Atlantique. Les alliés de l'OTAN s'accordent à dire que la sécurité dans l'Arctique est une priorité en raison de l'escalade des tensions avec la Russie et de l'évolution des conditions environnementales. Alors que le réchauffement climatique ouvre de nouvelles voies de transport, les avancées technologiques allant des drones aux sous-marins exigent de nouvelles stratégies de défense. A particular task that the Norwegian military undertakes here in the Arctic is the tracking and surveillance of Russian submarines, in particular nuclear-powered Russian submarines, which have advanced considerably in recent decades. Russia operates a fleet of increasingly capable nuclear-powered submarines that have the systems on board to attack Western capitals in Europe and in North America. And what does it mean then that Russia has new submarine technology that can target parts of Europe? So, for example, submarines carry missiles in them that can be fired from anywhere. So rather than imagining that the threat comes from a direction, a submarine can operate at will across the oceans and fire a missile off the coast of the east coast of the US or the west coast of the US, or off the coast of France or the UK. Ce vaste exercice militaire mobilise 32 000 soldats issus de 14 pays de l'OTAN, dont les États-Unis, la Norvège, l'Allemagne, la France et le Royaume-Uni. Parmi les systèmes utilisés pour les opérations de surveillance figure le P-8 Poséidon, un avion de patrouille maritime conçu pour la lutte anti-sous-marine, la lutte anti-surface, le renseignement et les opérations de recherche et de sauvetage. Les exercices impliquent également les corvettes côtières norvégiennes, les navires militaires les plus rapides au monde, équipés de 8 missiles de frappe navale. Et comme pour tous les exercices d'ampleur, il est essentiel pour l'Alliance de se préparer à faire face à des pertes massives. Pour le président des services médico-militaires de l'OTAN, l'Alliance est revenue à sa mission initiale, défendre et dissuader l'agression russe. We know that war fighting at scale would generate a lot of patients, both civilian and military casualties, and our alliance ability to both handle mass casualties and mass evacuations is an important part of NATO's military action plan. We are facing potential Article 5 operations in our neighborhood in the upcoming years. Tous les regards sont actuellement tournés vers le Moyen-Orient, où la Turquie, alliée de l'OTAN, a intercepté des missiles balistiques. Mais l'Alliance affirme que l'instabilité mondiale croissante nécessite une approche de vigilance globale à 360 degrés.